университет тұрып, өзімнің сабақтарымды қайталайын деп жатырмын. Әдебиеттен бізге жаттау берген, қазір соны қайтып қайталайтын боламыз. Мен уже сабаққа шыққан болатынмын, және де қазір сабаққа барамын. И мен уже кішкене боянып, киімді киіп, қазір бара жатырмын. Бүгін бізде 7 сабақ болады. Қазір енді сабаққа баратын боламыз. Қараңыздар, бізде... Йоми, биология! А, жоқ, Йоми-де ұрық кеттім. Қараңыздар, бізде эстетичный осындай дәптер. Биология. Бізде қазір оқыс түрлі. Бізде қазір тарих болай деп жатыр. Мен тарихты оқып келдім бүгін. Все, бізде сабақ өткен болатын, енді қазір үйге қайтып бара жатырмын. Мен уже үйге келген болатын, және де шашымды жуып алдым. Қазір тамақ ішіп аламын, потом барып. Бүгін Нұрайдың туған күні, біздің подругамыздың туған күні. Сол қыз мансартқа жасайтын болады туған күн. Сол жерге қазір баратын боламыз. Ең алдымен дайындал болу керек, және де біз Ажар, Еркежан үшеуміз Ажардың үйіне жиналып, боянып, киініп, дайын болып үшеуміз бірге барамыз. Қазір давайте тамақ ішіп алайық. Шашым кеткен болатын, енді қазір сіздермен бірге гетерде өзіме түретін боламыз. Мен қазір сіздерге қандай киім киіп баратынды көрсетемін, және де бізде дресс-код бар. Дресс-кодта классикалық түрде киім кию керек. Біз қазір қара, ақ болып киіну керекпіз, және де сіздермен бірге қазір сол образды таңдайтын боламыз. Ең бірінші астыма шалбар киген болатынмын. Осындай шалбар, үстімізге осындай ақ топик болады. Және де бізде укороченный рубашка. Қазір киетін боламыз. И все, бізде осымен образымыз аяқталды. Соңғы штрих. Мындай сөмке. Қазір осыны алатын болам, потому что ішіне заттар салу керек. Ал қазір сіздерге толық образы көрсетін боламын. Мен қазір енді үйден шығып, Еркежанмен кездесуге бара жатырмын. Қазір Еркежанмен кездесіп, потом Ажардың үйіне барамыз. И үшеуміз бірге ойнатын боламыз. Еркежан екеуміз кездесіп, Ажардың үйіне бара жатырмыз. Сәлем, Ажар. Короче, біз Ажардың қазір осындай нәрсесімен жасаймыз. Шашымызды осылай бұйралаймыз, короче. Вот, қараңыздар, әдемі болып тұрған сияқты. Все. Мен тас көріп тұрған жоқ камерадан ше. Қазір біз Еркежанның шоперіне ішінде не бар екен көрсетеміз. Обзор. Короче, Еркежан мынау не нәрсе? Пудра. Пудра. Пудра жағады Еркежан ханымыз. СПФ-када тарақ. Ну, ойыншықтан тарақтар. Потом тұлпар. Тұлпардың түрін көрсетпей қояйын енді. Тұлпар. Бұны бізде тоналка. Мә, тоналка жағасында, Еркежан. Резинка. Болды ма? Еркежан болды ма не? Оказывается. Андай нәрседе бар екен, қазір бұның ішінде не бар екен көрсетеміз. Еркежанның косметикасына обзор. Осындай тендер. Потом вазелин. Темек манау? А, жоқ? Почему мұны қырып күткен? Негізі, мен бұны джимнан заказ беріп бірге. Қош. Бат помада. Қаншаға? Екі штыға. Это кисточка. Вот это вот с кушон. Кушон емес, қосма. Қандай кушон? Кушон ғой. Қош, қандай кушон? Не ғой? Не ғой? Не да? Блендер. Блендер. Блендер емес. Қайда? Блендер ма? Блендер. Несі тушын деп келдің бе? Ап келдім. Кірп сұратын екеуі ойша. Туш. Қаспайтын. Сәлбіртін. И все. Осымен біздің обзор бітті. Енді жадын саттарына біз қазір обзор жасаймыз. Қаңыздар роба зоптыр. Осындай әдемі Виктория секрет болып тұрмайшы. Жақсы. Помада, туш. И все. Короче, біз қазір боянатын боламыз. Мен жақта еш кішкентай ағайын еші біреуі. Мен қазір тен жағатын боламын көзіме. Тен аламыз. Йомай, мынандай кисточкамен қалай бояп жүрсіңдер? Мен кисточка, қасты кисточка.
Біз қазір бүкіл зрительдер болып, Еркежанның салмағын көреміз. Ал достар, мен салмағым. Короче, бізде мен бағана бердімді құсап, қастан осында кисточкасына жағып отырдым, оказывается, өзің кисточкасы бар екен болады. Бізде сенімді айна бар. Еркежан, давай бояну шаттыр. Боянсай. Мен қазір тамақ жақын кеп тұрды, но қорқыптым жеті. Осы түшіп келдім, потом надо. Натура мені тұжмауы, поделка деген. Сол поделка емес. Короче, енді қазір біз ерімізді қоямыз. Енді мына жер инвалид болып қолды қарсаңдар үшін бір жері жоқ. Мереме қазір кірейін жоқтырмын, табаузымды кетіп бар. Біз қазір қаратенемен қасыңызды бояймыз. Боже, какая мужчина. Короче, тез-тез қасыңызды бояймыз. Давайте, достар, енді біз есіміз, тұш жарамыз. Мына жақтағы кірпігім азырақта, мына жақтағы кірпігімен қаратында. Мен кіна жағап кірпігім азырақта, мына кірпігім кішіне. Иде отырым. Бізде... Бізде соңғы шаг. И все. Ажарын шашына укладка жасаймыз. Қазір мүтеме шықса, мерет таса көтеміз. Слушай, мәне не важу емін. Садике бармай жүрген соң қой. Ерке қара, ерке болса бетен соң. Болды. Давайте газетеміз. 48. Менің ба? Менің. Бұл мере құрсын. Мен деген біттім. Қаназыр шашын әдемілеп, бірам укол көрсеп бердім. Енді қазір канал жарқыныш алға. Ой, әдем болып тұр. Вот Еркежан тоже готова. Енді қазір бәріміз шығатын боламыз. Все, біз шықтық Ажар үйінен. И қазір машинаға отырып баратын боламыз. Ал Еркежан отыр. Бәріміз бірге береміз бе? Біз қазір мансартқа келдік. Және де кіріп жатырмыз. Ажар, телефонды көрсетші. Бізді негізі 5-ге шақырған, біз 5-2-де келдік. Уақытылы келдік. Е, уақытылы келдік. Қазір енді кіреміз. Привет! Біз үш келдік. Ал біз қазір мансаптың ішіне кіреміз. Қазір. Осында екен іші. Бірінші рет кіріп баратқандай. Негізі мен де мансартқа бір жет кеп тұрмыз. Мансарт. Все, бізде Нұрай келді. Қазір енді көтеріп бар жатырмыз. Нұрай, қараш. Әлдем алып кесін. Енді қазір отыратын боламыз. Біз келдік. Мына жерде оказывается, қыздар сендер бұл блогты көріп жатырсыңдар. Маған өте қатты ұнады. Мына қыздардың несі, образдары. Күшті. Мына мен мынаны мен кетті. Енді қазір... Алиш келеге. Нұрай, туғанның иесі. Біз, короче, туған тортқа бара жатырмыз. Мере отырып қалды, маған түсіруге жіберді. Қайда торт? Біз қазір торт аламыз, сосын кейін бәрі жиналып болғаннан кейін кіретін шығамыз. Все, біз уже кіріп баратырмыз, торт аламыз, сосын қайтамыз. Біз күресі мынандай ма или мынандай ма алайын деп тұр. Біз бұлар әлі торт ана ма алайын ғой. Сынан алатын шығамыз, осыңа берейік. Осыңа берейік, не осыңа берейік. Короче, біз мынандай свеч алдық и мынандай торт алдық. Қадымызге күшті свеч алыпты негізі. Әдем алыпты. Біз бағаларын төледік. Мен қайтып баратынмыз. Стол осылай, әлі ешінде жоқ. Короче, іші күшті екен, бірақ қазір енді отырмыз күтіп адамдарды. Бізде ғана стол болады, пакалар дайын емес. Аяқта мұны пиеті қойындар. Короче, бізде суши келді. Қазір енді. Друзей, подруг, да и поздравим Резе.
Біз, короче, қазір сұрық кетісіп жүрміз. Ой-бай, не өп кетті. И сладкий торт с днем рождения в районе Уза. Короче, бізді Еркенін папасы алып кеп тастаған болатын. Енді қазір мен түсіп қалып, үйіме бар жатырмын. Осымен менің влогым аяқталды. Сіздерге ұнатса ойдамыз. Ұнаса лайктарыңызды басып, өз пікіріңізді комментарияға жазып отырыңыздар. Егер де келесі видео ертерек шыққан қаласаңыздар, осы видеоның астына 2000 лайк жазыңыздар. Сіздермен болған мен Мерей. Сіздерге ұнатса ойдамыз. Арнамызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Пока-пока.